Tað var heimaliðið, sum stýrdi dystinum í fyrra hálvleiki, og teir reyðu komu eisini til nakrar næskar royndir fyri steðgin. Her smekkar Andi Olsen til, Tórður Thomsen megnar ikki halda bóltinum, Bartal Eliasen, sum var við aftur eftir at hava sitið uttanfyri við skaða nakrar dystir, tekur ímóti, men aftur bjargar AB-málverjin. Bartal spældi í álopinum hjá fullføringum, og hann var ein støðug hóttan. Hesa ferð fer skallarin upp um. Einki mál kom fyri steðgin. Heimaliðið heldur fram at trýsta í seinna hálvleiki. Fyrst er Vincent Jakobsen nær við, og síðani bjargar Tórður kanónskotinum frá Sinko. 62 minuttir spældir, Bartal vinnur bóltin á miðjum vølli. Spælir skjótt til Andi. Hann finnur ein púra leysan Dánjal á lakjuni. Og inn í brotsteigin er Bartal komin upp á pláss. 1-0. Eftir málið koma gestirnir meir inn í dystin og eru eisini nær við. Fyrst bjargar Gango skotinum frá Alex Mellemgaard. Og síðani fer skotið frá John Hansen beint upp um. Dysturin verður tó avgjørdur 10 minuttir fyri tíð eftir eitt fínt ÍF-álop. Jan Ellingsgaard vippar upp um AB-verjuna til ein púra leysan Andi Olsen. Áleyparin høggur til beinanvegin, og bólturin situr í netinum, uttan at Tórður hevur nakran møguleika. 2-0. Í seinasta minutti kemur eitt mál afturat. Rangstøðuføllan hjá AB miseydnast, og Vincent kann lættliga skora til endaliga úrslitið, 3-0. ÍF fær eitt sindur av luft niður til botnliðini 07 Vestur og KÍ, meðan AB steðga upp, og annan dystin á rað tapa Argjament 3-0. Fyrrverandi KÍ-liðskiparin Atli Danielsen var millum áskoðararnar á Injector Arena í gjárkvøldið. Og hann sær gestirnar úr B36 leggja seg fram um longu í triðja minutti. Magnus Olsen tekur hornið, og inn í brotsteigin er Koroma hægstur, 1-0. Løtu seinni eru gestirnir nær við at økja. Enn ein deyðbóltsstøða, og aftur er tað Magnus, sum tekur. Jakob Mikkelsen megnar ikki halda bóltinum, og í aðru atløgu bjargar KÍ-málverjin skotinum frá Høgna Eysturoy. So eru 23 minuttir spældir, og Klaksvíkingar fara í sítt fyrsta veruliga álop. Kristoffer Jakobsen vísir góðan bóltførleika, tá hann kemur fram við Herbert Lon Jakobsen. Sleppur eisini fram við Poul Arnar Jakobsen. Leggur inn fyri, har Ivan Johansen setur bóltin í netið. 1-1. Tað hendi ikki nógv, tað sum var eftir av fyrra hálvleiki. Tó vísti Jakob Mikkelsen stórspæl, tá hann bjargar langskotinum frá Klæmenti Matras. 20 minuttir spældir av seinna hálvleiki, Magnus tekur hornið. Og inn í brotsteiginum fluktar Róaldur Jakobsen bóltin í netið, 2-1. 19 minuttir eftir av dystinum og enn ein deyðbóltsstøða. KÍ hevur hornið, og miðverjin Jógvan Isaksen er komin fram við, og hann javnar, 2-2. Teir bláu fingu nú rættiliga blóð á tonnina, og teir kempa fyri hvørjum bólti. Her síggja vit eitt dømi um tað. Kristoffer leggur inn til innskifta Andreas Staus, men Jóhann Pauli bjargar. Í hinum endanum hevur B36 nakrar góðar royndir síðstu løtuna. Fyrst er tað Magnus, sum skjýtur úr 30 metrum, og bólturin brestur í tvørstræið. Síðani fær Koroma ikki ferð á skotið, sum Jakob bjargar. Og seinasta møguleikan í dystinum fær Poul Arne Jakobsen, men KÍ-verjan er fyri. Tað endar 2-2. Botnliðið KÍ hevur enn sín fyrsta sigur til góðar, og heldur ikki í 12. umfari eydnaðist tað teimum at vinna. Hjá B36 er støðan nakað tað sama, teir hava trupulleikar at vinna. Seinasti sigurin hjá árstaðsfelagnum var 19. apríl, tá teir vunnu á júst KÍ. Bill MacLeod Jacobsen og hansara B68 lið høvdu ikki tapt í sjey dystir á rað, tá teir í gjárkvøldið tóku ímóti EB Streymi á Toftum. Men tað vóru gestirnir úr Sundalagnum, sum fingu bestu byrjan í gjárkvøldið. 7 minuttir spældir, innkast, Egil á Bø er komin fram við og er ódekkaður, 1-0 til EB Streym. 10 minuttir seinni svarar B68 aftur. Nenad Stankovic hevur bóltin á miðvøllinum út til Poul Poulsen. Lyftir inn í brotsteigin, og har er framherjin Ahmed Keita, javnleikur, 1-1. Tá hálvur tími er farin, fær EB Streymur gyltan møguleika at koma á odda. Dómarin Eilert Rasmussen metir, at Niklas Joensen ger brotsspark móti Sorin Angel. Toftafólk í øðini, tí tey halda, at Niklas ger bara tað, hann skal, fáa bóltin burtur. Alex José dos Santos skjýtur og skorar hjá Vlada Filipovic. EB Streymur á odda, 2-1. Her eru 42 minuttir spældir. Góður bóltur út til Jóan Símun Edmundsson, finnur miðvallarleikaran Ndende, sum er komin fram við, javnleikur, 2-2. Og minni enn 2 minuttir seinni hevur Jóan Símun Edmundsson vent dystinum. Útspæl frá málinum, Dáján Pauli Højgaard við høvdinum víðari til Jóan Símun, og við vinstra beini langar hann bóltin upp í málhornið. Flott mál, og 3-2 til B68. Tað bleiv eisini sigursmálið í dystinum, hóast bæði liðini høvdu møguleikar í seinna hálvleiki. B68 fær øll stigini móti føroyameistarunum, og tað smakkar væl á Toftum. Stóri trupulleikin hjá 07 Vestur hetta kappingarárið hevur verið, at teir ikki hava megnað at hildið tætt í verjuni. Heili 34 mál vóru skorin móti teimum undan dystinum móti Víkingi. Hetta eru trý mál per dyst. Og tað sást týðiliga í Sørvági í gjár, at nú skuldi skil fáast á. Og sigast má, at verjuparturin var nógv betri skipaður enn í undanfarnum dystum. Tó vóru onkrar misskiljingar. Her er Sáltan nær við at leggja Víking framum. Trygvi er komin langt út, men á sjálvari málstrikuni fær Hans Arni Ellefsen beint bóltin burtur av vandaleið. Einki mál kom fyri steðgin, so vit hoppa til seinna hálvleik. Víkingur er í álopi, og aftur er tað Sáltan, sum roynir seg. Hesa ferð er Trygvi í fullari longd og bjargar. Hin endanum brennur á, tá Jóhan Petur av stongum rakar stongina. Víkingur kundi við einum sigri veruliga fylgja við HB í oddastríðnum, men teir eru ongantíð vandamiklir í seinna hálvleiki. Her vilja gestirnir hava fríspark beint uttan fyri brotsteigin, tí Trygvi bjargar við hondini. Men dómarin Ransin Djurhuus stendur væl fyri og letur spælið koyra víðari. Løtu seinni sendir Sunni Olsen Andreas Láv Olsen avstað. Trygvi kemur væl út og teir bresta saman. Fríspark til 07 Vestur-málverjan, sigur dómarin. So er 1 minuttur eftir av dystinum. Jóhan Petur av stongum og Atli Gregersen dystast um bóltin. Og nýklakti landsliðsleikarin fellir Jóhan Petur, og dómarin hevur reyða kortið á lofti. Tað endar 0-0 millum 07 Vestur og Víking. Vágamenn hava fingið skil á verjupartin, meðan Víkingur missir eitt sindur í oddastríðnum. Men teir hava møguleikan at vinna inn aftur á oddaliðið HB, tá liðini hittast í Sarpugerði sunnudagin. Men tað er HB, sum byrjar betur, og ein væl upplagdur Andri á Fløtum er vandamikil beinanvegin. Hann skulu vit hoyra nógv meira til seinni. Tað var ikki tað stóra, gestirnir høvdu at bjóða uppá í fyrra hálvleiki. Hetta skotið frá Potemkin var nokk besta royndin hjá teimum gulu fyri steðgin. 11 minuttir spældir. Við eini framúrsending spælir Páll Mohr Johansen Bjarna Jørgensen frían. Og tveymálsskjúttin móti EB Streymi seinasta sunnudag er tryggur, bíðar til Meinhard hevur tveitt seg og setir bóltin í netið. 1-0. Sjálvt um teir reyðsvørtu vóru grammir og komu til fleiri góðar royndir, so komu ikki fleiri mál fyri steðgin. Her rakar Andrew tvørstræið. 15 minuttir leiktir av seinna hálvleiki. Petur Jørgensen sendir bóltin inn í brotsteigin hjá NSÍ, og her kemur Rógvi Poulsen at standa púra leysur. 2-0. 10 minuttir seinni er Bjarni aftur upp á spæl. Teir gulu megna ikki at fylgja við í høgru síðu, og so fær Andrew nógv pláss. Og tað verður straffað beinanvegin. Smekkar til, rakar ein verjuleikara, og bólturin endar í netinum. 3-0 og dysturin er avgjørdur, halda tey flestu. Men eftir málið ressast runavíkingar eitt sindur, og teir fáa eisini minkað munin beinanvegin við máli frá Hjalgrím Eltur. HB-arnir vilja vera við, at NSÍ-framherjin er rangstaddur, men dómarin Petur Reinert góðkennir málið. 3-1. Og 5 minuttir fyri tíð kemur spenningur aftur í dystin. Hjalgrím og Potemkin spæla væl saman, og enn eina ferð fær Hjalgrím bóltin fram við Símun Rógva Hansen, 3-2. NSÍ koyrdi nú nógv fólk fram fyri at fáa útjavnandi málið. Og so hendir tað, sum so oftani hendir, tað verður mál í hinum endanum. Fróði Benjaminsen finnur Andrew við eini langari sending. Og úr spískum fær hann skotið bóltin undir Meinhard, 4-2. Og í tíðini dómarin hevur lagt afturat, fær Andrew sítt hattrick. Enn eina ferð er tað HB-verjan, sum vinnur bóltin, og so gongur tað skjótt. Áttanda málið hjá Andrew hetta kappingarárið. HB vinnur 5-2 og økir í oddastríðnum.